Ял ӗҫченӗ хӗрсех вырмара тӑрӑшать, ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акать. Республикӑра паянхи куна 68 пине яхӑн гектар ҫинче урпапа тулӑ акнӑ. 92 пин ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку палӑртнин 88 проценчӗ. Паянхи куна республикӑра кӗрхисене палӑртнин 64 процентне ҫеҫ акнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне кирлин 77 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Хальлӗхе нихӑш районта та 100% таран кӗр акине вӗҫлемен. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӗҫсем япӑхрах. Йӗпреҫ, Канаш, Красноармейски, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче кӗрхисене 80% ытларах акнӑ. Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Комсомольски районӗсенче ку кӑтарту 30% ытларах ҫеҫ. Комсомольски районӗпе ӗнтӗ пирӗн паянхи кун кӗрхи тырӑсене акас вӑхӑт пырать ӗнтӗ. Нумай хуҫалӑх акаймарӗҫ. Ҫут ҫанталӑк питӗ типӗ пулнипе август уйӑхӗнче ҫумӑр пӗр пӗрчӗ те ҫумарӗ Комсомольски районӗпе. Чрезвычайлӑ ситуаци пирӗн атмосферный засуха объявить турӗҫ. Ҫавна пула ӗнтӗ вот пирӗн нумай хуҫалӑх кӗрхи тырӑ-пулӑсене акма васкамарӗҫ. Пирӗн планланӑ ӗнтӗ 5000 гектар, паянхи куна ӗнтӗ акнӑ мӗн пур ӗнтӗ 36% кӑна. Вӑл 1804 гектарпа танлашать. Ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ. Хуҫалӑхсем ҫавӑнпа пирӗн кӗрхи тырӑсене акма чарӑнчӗҫ. Наука тӗлӗшӗнчен тишкерсен кӗрхисене ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗччен акмалла. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ӗҫе кӑшт каярах та ирттерме пулать. Ҫакӑ юлашки ҫулсенче регионта ҫанталӑк улшӑннипе ҫыхӑннӑ. Кунта тепӗр самант та пур. Хуҫалӑхсем вырӑнти лару-тӑрӑва шута илсе хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Кӗрхисене вӑхӑтран кая юлса акмалла е ҫук. Ҫанталӑк ял хуҫалӑх ӗҫне яланах витӗм кӳрет. Кӑҫал вара ҫакӑ уйрӑмах сисӗнет. Ҫулла типӗ тӑни хӑш-пӗр культурӑсене шар кӑтартрӗ. Халӗ ҫумӑр чӑрмантарать. Гидрометеорологи тата тавралӑха тӗпчекен Чӑваш Енри центртан пӗлтернӗ тӑрӑх, Патӑрьелӗнчи метеостанци ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗччен ҫанталӑк питӗ типӗ пулнине палӑртнӑ. Ҫак шӑпах Елчӗк, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Комсомольски районӗсене пырса тивет. Ӳсентӑран вӑй илмелли тапхӑрта акмалли сийре вунӑ миллиметр ҫинче ҫеҫ нӳрӗлӗх пулнӑ. Типӗ ҫанталӑк тӑни ҫӗрулми тухӑҫӗ ҫине те витӗм кӳчӗ. Хальлӗхе 14 районта иккӗмӗш ҫӑкӑр кӑлараҫҫӗ. 1236 гектар ҫинче тухӑҫ пухса илнӗ. Куславккасем пуҫаруллӑрах ӗҫе 200 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енре ҫак кун тӗлне 29 пин тонна ҫӗрулми пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен лайӑх. Гектартан вӑтамран 234 центнер ытларах тухса пырать. Каҫалсен кӑтартӑвӗ 333-пе танлашать. Хӑмла татасси вара пӗлтӗрхинчен юлса пырать. Хальлӗхе 44 гектар ҫинче ӗҫе вӗҫленнӗ. Симӗс ылтӑна Вӑрмар, Вӑрнар, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенче лартса ӳстереҫҫӗ. Гектартан вӑтамран 18 центнер майлӑ хӑмла тухса пырать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.